Björk kom á hátíðina eftir langt ferðalag frá Bandaríkjunum ásamt fylgdarliði en í því voru meðal annars móðir hennar og sonur. Hvað finnst þér að Björk sé að troða upp núna verslunarmannahelgina hér á Kirkjubæjarklaustri? Mér finnst bara mjög skemmtilegt og ég bara gaman að fara heim þó að sé ekki nema augnablik. Veistu gaman að mamma sé að syngja núna á Íslandi? Jam. Já, mjög gaman. Ertu spenntur að fara núna aftur til útlanda með henni? Já, að fara til landa sem ég aldrei komið til í... Það frábært, finnst mér allavega. En hvað best að vera? Hér, á Íslandi. Og loks á rann stóra stundin upp, Björk á tónleikum á Íslandi í fyrsta skipti í langan tíma. Við náum tali að Björk rétt áður en hún gekk vestur hatt. Hvernig finnst þér að hafa verið að spila núna í fyrsta sinn á Íslandi í langan tíma? Já, þetta var nú svona mjög minimal, við komum bara með nokkra hluti með okkur. Ég held að hafa svona bilað allt á sviðinu sem gat bilað. En af hverju ákvæðastu að spila hérna á Kirkjubæjarklaustri? Ha? Af hverju ákvæðastu að spila hér á Uxanum? Að mér langaði að koma til Íslands. En ætlarðu að halda tónleika hér í bráð? Já, ég ætla að halda almennilega tónleika með þá öllum mínum tækjum og öllum mínum fólki. Sem að þetta náttúrulega mjög mikið, ekki það mitt fólk sé eitthvað betra, heldur mjög spurningum bara samvinnu og fólk sé tjúnað saman. Þetta góð stemning hérna? Já, mjög góð stemning. En þú hefur fundið eftirvæntingunni í loftinu? Já, það var samt svolítið svona labbinn í gamanmynd. Þannig gaman þrátt fyrir all? Já, það var æðislega að koma til Íslands og flugið var rosalega fallegt. Ég sá allir einút gluggann og mjög flott. Þannig þú tekur undir með syni þínum, hann sagði okkur áðan að þetta var í besta land í heimi. Já, já. Góða ferð og gangið vel. Ok, takk.